Okay, for this video, I wan talk about the major three or four reasons wey most married women take dey tell their husband say dem no go give am mango make e chop from their basket. I need to start looking for how I to dey talk because Facebook is always coming after my videos. Who tell Facebook wetin be gbola? Who tell am wetin be kpekus wey be say once I mention these names on my video, before you know, you have issue with this content. So for those, for smarters, you people, una try, una dey code wetin I dey talk. So una know say e dey very common with, you know, women, whether married or still single. Once it is time wey be say their man go say, "Oh, mango dey hungry me o. Honey, bring mango make I peel and chop." These are the three major or four major excuse wey women dey give. Number one, they go say, "Oh, they dey tired." Say they dey tired. Number two go say, "Oh, no, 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 they no dey in the mood to give you mango chop." Some go come tell you say, "No, they dey sad." Some go come tell you say, "No, they dey angry. Maybe something happen." So these are the four major reasons. Plenty, plenty reasons dey, but I wan just speak about these four. And now, these four reasons wey be say we women dey use as excuse not to open the basket of mango for oga to chop are actually the four major reasons why we should or we must open that basket of mango for oga to carry make e chop im yanga yanga, woto woto, as e take want am. Now, when as a wife or as a girlfriend or as a baby mama, as the case may be, you come dey use these four major reasons take dey pursue oga from your mango tree. Sometimes, indirectly, you dey do am, you no know. But imagine you dey use four different types of reasons take dey say no, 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 no. Before you know, e go plenty. Before you know, oga go begin dey look for another mango tree where e go go dey sit down, dey collect better olokomiemie mangoes. Now, these four reasons wey be say we dey use na the major four reasons why we should, not why we should not. And I go explain how. Now, when you tire as a woman, your body tire, whether na house work you do, whether you even go work o, whether you be career woman o, you don work for the day, your body don tire. My sister, if your oga say bring mango make I peel am, na the best time for you particularly. Because when you tire, sometimes to sleep e go dey hard. But by the time you open your basket of mango, make e go inside, make him pick the one wey he like, make he chop that mango the way he like to chop am. My sister, by the time he lick that mango seed finish, chop am finish, pound the mango as he wan take pound am, the way wey your body go take relax. Some of you dey take medicine, say, "Ah, I don tire, give me paracetamol, give me sleeping medicine, make I just stay relax." Instead of you doing that, tell oga make he come chop mango, make you see as you take relax. So you tire no be excuse to say you no dey give oga mango make he peel, make he chop, or make he lick. Then the other one wey we still dey use na, I no dey the mood. Now, when you no dey the mood, e be like say your brain no too, e no dey think properly. E be like say your brain dey go the wrong direction. Now, that is even the main reason why you should give your basket of mango to oga make e come peel. Now, do you want to sleep or continue your day with that mood wey e be say you no set right? So not in the mood is not an excuse, but it should be a reason for you to collect am. Because by the time you don give am the mango make e peel, make e chop, you go see say your mood will be set right. Then number three, I am angry. I am angry should not be a reason wey be say you no go knack, because you cannot continue to be in that angry mood. You need to change that angry mood wey you dey. And if you are angry, oga come tell you say, "Bring your basket of mango, I wan chop." That is even the right time wey you need to take give am, so that by the time you collect am finish, woto woto, that angry mood e go change to happy mood. Some of una no know the power of that to knack. That knacking power can change every negative, you know, vibe to become positive vibe. So these reasons wey be say we women dey always dey use to dey talk say we no wan give mango, we no wan make dem chop this mango, na the major reasons why we actually need to give out that mango make dem chop, so that e go rearrange things. You and your husband get issues, una dey vex in the morning, the afternoon, evening reach. For the fact say the person wey una gather get problem, get issue, e come tell you say, "Bring mango make I chop." It mean say that matter e no strong for im mind. Because the thing be say some of us, na we go cause problem during the day, na we go dey vex during the day. Oga wey we offend, now go come go say, "Okay, bring a basket of mango come." We go still dey form with us. I dey come, I wan come still do this topic on giving your husband or your boyfriend or your baby daddy your mango make e peel. E no mean say you dey do am any favour. Na for your own personal enjoyment. As him dey collect your enjoyment, you yourself you dey collect your enjoyment. So this video na just to talk say those reasons wey be say these women take dey talk say dem no go bring mango make dem chop, na the reason why you should bring mango to your husband, to your boyfriend, to your baby daddy, make e chop. Those reasons e no solid reach, e no valid reach to say no to Odunga wey don dey nod like this. Please share this video for me. Drop your comment. Your opinion is welcome. I go also respond. Na only when you drop nonsense comment, I go go your profile, go give you woto woto. So avoid my woto woto. If you don't like what I'm talking about, just leave my page. If you display your kolo kolo this thing here, I will come for you. Thank you. See you on my next video.